Ah, ɓe invite mo ka restaurant yo aru, o arda e goreejo makko, yo anndinaali lan. Oh, baby. Voilà, chérie, ça va? Ça va? Day jam? Day jam. Voilà, ça va. Jooɗo ɗon, voilà, voilà, anta jooɗo. Ça va? Ça va. Aɗa nuri en hannde étranger jo? Eh, ko goreejo an ni. Ah, ay na lan non himo yo iɗa ardorde goɗɗo. Ko surprise mi faalno ma waɗde. Surprise? Ok. Ça va? Oui, ça va. Marsude? Hono inneteɗaa? Alima. Alima. Angoy. Ok, min ko Jibril mi innete non. Ok, enchanté. Ok. Jooni habbo mi nodda gérant jo on ndaara ko non ƴettata quoi. Ok, no problem. Eh, gérant. Oui, viens, viens, j'arrive. Voilà. Kono faalno no? Ok. Voilà, addani mi o burger. Non, bébé, attends. Hannde ɗen mari invité spécial ka. Ka ngaddanora yemmo. Donc, accu o commando. Kanko mari honneur hannde commandagol quoi. Ok, y a pas de souci. Commando ɗon, miss. Kala ko faalɗaa ƴettu quoi, mi yoɓay. A faami? Kala ko faalɗaa, ino ɗon menni on. Kala ko faalɗaa ƴettu, mi yoɓay, ok? Oui, ma ndaar ɗon ko wel ma. Ok. Ah, ok, ok. Ndaar, kala mo ko faalɗaa. Waɗangol lan poisson braisé. Oui, e honɗun kadi? Et jus de fruits. Voilà, ok, a nani? Ah, mi nani. Poisson braisé, jus de fruits, ok? Ok, ok. Ok, voilà, ça marche. Bébé, habbi o yehi min no mi commandade ko mi ñaamata kon, kam mi ñaamata hannde. A faamaali ko mi winnu maa kon? Hannde ɗen mari invité spécial. Ko kanko mari honneur on hannde quoi, est-ce que ɗa faamugol? Ah, min hay min tigi mi alaa ñaamugol goy. Mi alaa ñaamugol, an kadi a alaa ñaamugol. Hannde ko kanko tun woni ñaamugol quoi. Donc, hannde min o yo muño, an kay muñoɗaa jooni. Enen ɗiɗo en muñoto hannde quoi. Hannde enen ɗiɗo en muñoto, kanko o ñaama. Ɗen mari invité jo. A faami, teddinen invité ji men on ka. Ok, problème alaa, ɓay ko no wirɗaa, mi yeddataama. Ok, problème. La anndi go min a sattinta ɗum. Eh, gérant, ta neeɓi, mi fi Allah. Voilà. Voilà. Voilà, joɗɗini ɗo quoi. Ok, j'appuie, hein. Ok. Ɗo ko fiyo ɗo quoi. Bon appétit, hein. Eh, fais vite, s'il te plaît. Voilà. Bébé ma no moƴƴi de. Kanko de ko no yalti o ñammina ila moƴƴa no. Ok, c'est bon, on gère, c'est bon. Merci. Bébé ma no moƴƴi, billahi, heɓugol sugo ɗo ni ni. Yes, jogo mo moƴƴa de. Jogoto mo sellude. Eh, bébé, attends. Ɗo ko fii invité jo men on ka. Haa ɗum min numa. Wallahi mo wona ko waɗi soobe. Eh, na, ɓe wowi waɗugol sama kasi. Eh, sa ɗa addori goreejo ma, na addori étranger jo. Étranger jo no doit teddineede quoi. Est-ce que ɗa faamugol? Donc so teddinte, ko en acca mo ñaamete on kanko tun. Ii, hannde muññanoɗen mo. Ko min numa ko hannde a muññoto, mi muññoto. Haray ɗon en teddinii mo kanko quoi. A faami? Accen mo o ñaama, s'il te plaît. Lima, bon appétit, non? Bébé ma no moƴƴi de, billahi. Ah. Jogo ɗo moƴƴa de. O welaayi, suga ɓe ɗo welaayi. Wallahi. Bon appétit, miss. Wallahi. Ye, ɗum no weli de, gure jango. Bon, très bien mangé. No weli moƴƴa. Ɓe ɗo no waawi defugol moƴƴa no. Aɗa waawi ñaamde sugun ɗo, no weli de. C'est très doux. On a l'habitude de venir ici, quoi, tu vois. Donc ça, c'est très doux, non? Bébé no waawi moƴƴa. Bon, très bien tapé, ça. Eh, c'est doux, non? Ye. No weli de. Pourtant, no weli après, billahi. Ouais, c'est très doux, c'est très doux. On avait l'habitude de venir ici, quoi, elle et moi. O weli de, billahi. Ici, pardon, une seule fois, ou bien? Voilà. Bébé, kono mi haalirano ma non jooni. Anndi minen no si en arino ɗo, mi neeɓataano ka, parce que lan ɗo no yogol leydi o programme, leydi to quoi. A faami, arrangegol ton goɗɗum tuma mi ɗoma ton, lan ɗo yogol ton, jooni sa hooti ka suudu, a anndinay lan quoi. A faami? Ok, problème alaa. Ɗum accir non ka. Lan ni. Ay nde hoore. Accir non ɗo. Ay nde, mi ŋoñoto nde. Jooni, he, miss, hino ɗo jooni, a waɗa non transport, na? A waɗa non transport. Invité jo ma on ni. Awa min hannde a wolbinay lan hoore. Eyi, jooni a waɗa non transport, nan? Ko min jeyi? A waɗa e transport. No, grada moƴƴi de, billahi. Merci, billahi. Bébé ma no moƴƴi de. A ɗon nan gaɗa nga fokkite. Bébé, jooni ko min no ma kon ko aɗa anndi mi haalaneno mi duwano ka neeɓugol ɗo quoi. Donc jooni la yaadi. Sa hooti a nodday lan quoi. A faami? Ya on to transport an on. Ka ko min e makko kafiɗi mbuuɗi ɗi jonnuɗaa mo ɗo. Non, ɗum non ko transport makko, mbuuɗi makko de, na onon ɗo kafi. On ɗo, mi hay min go mi seppa woni mi hoota, an kadi a seppa e hoota. Anndi hannde ɗa mari invité jo, a addori invité jo. Donc, kama kan, ko mari honneur hannde e men quoi, a faami, en teddinay mo woni. Mais min mi wata seppude ɗo bilande ma ɗo a Hamdallahi ka. Mi addora passe pousse, anndi min neno ko, honno ko ali on tun mi jogi, kono mi alaa retour. Ɗo, no, ɗo a seppay, a seppiray doy, doy, hay o doyay. A faami, a seppiray. Hamdallahi, min la waawi. Ay, min koy, min jaɗaɗi ko mo Hamdallahi mi hotta ka, min kan mi seppay woni. O, min mi wata hannde. Kanko accu hannde, hannde, amen, ɓe mari invité ji hannde. Kanko mari honneur, hannde yo bako. A faami, kanko yo ƴettu transport o hoota. Enen ɗiɗo en seppay quoi, a seppay, mi seppay, a faami ka. Jooni ɗo, jooni sa hewti a waɗay lan sin na. Grand merci, hein. Ok, merci beaucoup. Wallahi, tu es gentil. Ɓe wara moƴƴi billahi. Ya. An ɗo non min ŋaanini la. Honno mi gerdata ka en partage ay. Partage honɗum? Anda ko bébé an ni. Si ko bébé ma na mara honɗum? Ka na sabu an addu maaro. E yo lele, yo sabu an. Ha. Kono non joomin mi hootirta. A nootirta? A waɗay koynu maa ko a seppa yaa. Awa hannde min ngalda an goreyaagal maa ngal ko nii? Selu ɗum non. An sigi anndi an, ko bonɗa naafigi ngo an fokkita yaltugol tun. Chéri, bébé, ari yaltiden. Ɗa yaade ko mekki jon. Ka mi sila yaltude mi haalante. Min nete yaari yaaden ko mekki jon sila yaltude. Sila yaltude mi haalante. Na mi yahay tun mi arta min tun. Ala sikkude ko worɓe ɓen fof wayri non. Ay ko ko waɗɗo. O tawi passeport ko fii yaggingol ma. Seke an sike a fokkite tun. Sina gore umma kuma ɗa kipe ma ɗum lambay ko kun noddata ari yaade. Ɗum ɗo ko waɗirno ko yaggingol ma. Worɓe ɓe he, na foppu hiɗi ɗum ɗo quoi. O invité ma rendez-vous ya ar, ar an tun. An non a mooɓa e suudu fof arda e mum ko ɗo to joɗɗo. Déjà andi min no ma min mi neɓata. Min jooni mi yehi. En ko téléphone. Sa a hewtoy a nodda la. Lima. Na ko lima ko honɗum? An ka ñawla ma kala. Sister yurminde, billahi mi watta ɗum. Ɗiɗo mi watta ɗum. E, a hoti ngal day woni. Ndaari ko huwitimi. Subhanallah, hoti yo fuɗɗo jon seppugol non.